apakah Rasul SAW pernah sholat berjamaah dengan istri beliau di rumah, baik sholat wajib maupun sholat sunnah? Kalau sholat wajib tidak pernah saya temukan. Tidak, Nabi SAW sholat wajib di masjid. Kecuali di akhir hidup beliau, pada saat beliau sedang sakit, beliau sholat di rumah. Tapi apakah beliau pernah berjamaah dengan istrinya, saya tidak pernah temukan riwayat. Saya pribadi tidak pernah temukan riwayat. Tapi berjamaahnya beliau sholat malam dengan Abdullah bin Umar di masjid.